Matagaluega o Taaloga ma Alagaoa ma le Fiafia o Tagata. Ia tulai maia, saunoa tusa o vaega na lagalaga ai finagalo o le Maota i le Matagaluega. Ma lou agaga faaaloalo. Faafetai. Ia malie ia i lou loto upu ma mafaufauga o lou loto le Alii e, o lou papa ma lou faaolataga na te togiolaina au. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te muai faatulou atu i le afio mai o lau Afioga i le Fofoga o le Fono. Faafetai mo le faafoefoeina o le Fonousu a le Palemene mo lenei 2 vaiaso. Malo le lototele. Faatulou atu i lau Afioga i le Palemia o le Taitai o le Malo, afio lau Afioga i le Sui Palemia ma le paia o le Aiga Kapeneta. Faatulou atu i lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai ma le paia o Minisita Lagolago. Afio mai lau Afioga i le Taitai, Sui Taitai o le Itu Agai ma le paia o lena Itu o le Maota. Faafetai i le Atua, ai lava ua lua faafogafoga mai lau Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai, ua oo mai le faasologa i le au matutua o le Kapeneta, ia lea ua lua auai faatasi i lenei afiafi. Malo le onosai. E talitonu le taofi, e le i afea lenei Matagaluega i ni lua finagalo, ae le sili lava le ta'i i lo le tapuai. Afifio le paia o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega aemaise o Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo. Faatulou atu i le tapuaiga mamalu a Samoa o lo o afifio ma alaala mai i le la itu o le Maota. Tulou atu i lau Susuga i le Failautusi aemaise le Sui Failautusi, o tupu ma ee ma le mamalu o le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faatulou atu i le tapuaiga a Le Ao Mamalu o le tatou Malo, le Afioga i le Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma le Masiofo. Ae a le tapuaiga a le Sa Seitolu, afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia ma o latou Masiofo ma Faletua. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili, alii ma tamaitai o le Faamasinoga Maualuga. Faatulou atu i lau Afioga i le Peresetene, afioga i Sui Peresetene, afioga i Peresetene Lagolago, afioga i alii ma tamaitai o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Afifio le paia o alii ma tamaitai Faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo. Tulou atu i lau Afioga i le Ofisa Sili ma le paia o le Faamasinoga. Faatulou atu le tapuaiga tatalo a Taitai o Ekalesia Kerisiano i Samoa ma atunuu e mamao. Ae a le paia o le aufaigaluega o le Talalelei o lo o galulue i so o se tovine, e le gata i Samoa nei a o atunuu e mamao. Tulou, tulouna lava. O le paia lava lea aua le afifio o Aiga ma latou Tama, o Tama ma o latou Aiga, o le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faatulou atu i le tapuaiga a nai o tatou uso i Sasae, o le Faigamalo a Tutuila ma Manua, le afio o lau Afioga i le Kovana ma le Lutena Kovana, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene, afio lau Afioga i le Peresetene o le Senate ma sui usufono mamalu o le Maota maualuga. Susu lau Susuga i le Failautusi o le Mataupu Tau Samoa, Afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Faamasinoga. O le paia lava lea aua le afio o Faleagafulu, Sua ma le Vaifanua, o Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu na Saelua. Faatulou atu i le tapuaiga i le Motusa, aua le afio o le Laau na Amotasi, afifio Faatui ma Tootoo ma le mamalu ia te oe le Manuatele. O paia ia Samoa, mai lava le taisamasama seia paia Fili ma Puletuu na iite ai manu o Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le agaga faafetai, lau Afioga i le Minisita Lagolago le Tootoo o Vailoa, lau Susuga i le Ofisa Sili o le sa faialaga i le Tuamasaga ma le paia o le Matagaluega o Taaloga, Alagaoa ma Fiafia o Tagata, tapuai mai. O lea o le a ou fetalai, faaleo se lagona o le Matagaluega i nisi o mataupu sa laga e sui usufono mamalu o le Palemene. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le tuufaatasiga ma le aoaotetele o finagalo o sui usufono mamalu na aafia ai lenei Matagaluega, ua na o talosaga mo se fia faaleleia o malae, o malae taalo aemaise foi o malae o aoga. O le tusi lea, tusi ia o Faiga Faavae 2023 i le 2028 e taiala ai le Matagaluega i nisi o talosaga e fia faaoo mai. E le gata o au taaalo, o asosi, o kalapu, faalapotopotoga i kalapu, aemaise foi o itumalo ma afioaga, o talosaga i malae, lea e i totonu o le tusi lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e limataitaiina faiga faavae a le Matagaluega i tusi ua uma ona faataoto. O nisi o faiga faavae a le tatou Malo, ua na o le lua lava malae taalo faava-o-Malo e mafai ona faatino i totonu o le Tala o le Tupe Faaletausaga. O lea e tatalo atu ai i nisi o sui usufono mamalu, i le faaiuga o lau lauga i le Tala Autu o le Tupe 2025/2026, afai e le faamalieina se sui usufono i sana talosaga, e oso pea le la. O lea foi ua oso le la i lenei tausaga faaletupe 2026/2027. Afai foi e le faamalieina, e oso pea le la i le la tausaga 2027/2028. Pau lava lea, ia alofagia e le Atua lo outou soifua ma so matou ola. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o faiga faavae a le Matagaluega ua uma ona limataitaiina ai tulaga i talosaga ua faapea ona aumai. O tulaga i fanua faaleaganuu, e ao lava ina silasila le Matagaluega i faaiuga ua aloaia faale-Faamasinoga, aemaise lava o le sainigalima a le Sao o le Aiga ma le Aiga. Faamalumalu le pulega a alii ma faipule e tusa ai ma lea maliega. O tulaga i tatou au taaalo, faagasologa ua i ai i le Tala o le Tupe i lena tausaga 2025/2026, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e 27, 27 talosaga sa faamanuiaina aua le faamatuuina atu o seleni aua tatou au taaalo, aemaise foi o nisi o malae taalo. O talosaga a asosi taaalo, faalapotopotoga, kalapu, taaloga faava-o-Malo i atunuu e mamao, aemaise foi o taaloga faalotoifale i totonu o le tatou atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e 2 taamilosaga faava-o-Malo sa faia maia i Samoa nei. O le basketball na faia ia Tesema 2025, ia ma le taaloga o le siisiiga auaume'a mamafa o le lalolagi na fai mai ia Aperila. O nei tausinoaga uma e tusa ma le 52 pine auro na maua ai, 36 pine siliva, 22 pine apamemea. O pine ia sa maua mai au taaalo masii a Samoa sa tausinio i atunuu e mamao ma nisi foi o taamilosaga sa faia mai i totonu o le tatou atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua i ai le finagalo o le tatou Malo, o se taimi o le masina fou o Iulai o le a faia ai se sauniga aloaia e tauaao atu ai pine auro mo i latou sa faamanuiaina i pine auro, faatasi ai ma se faamanuiaga tau tupe. Tele tausaga ua alu e le i toe aloaia, a o le silasila a le Malo, o le faailoga lea o le aloaia ma le amanaia o le tautiga ma le afu liligi o ana tama fanau o lo o fai ma avefua a Samoa i atunuu e mamao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, mo le silafia e lenei Palemene aemaise se faafogafoga tapuai mai a Samoa, o nisi nei o vaega o lo o i lalo o lenei Matagaluega. O le faamatagofieina tulaga i le tatou taulaga. E pei ona outou silafia, Fofoga o le Fono. Ia, malie afenoa le finagalo o le Minisita, ia, mo le lauga matagofie. O lo o i ai le sui usufono o lo o faauilavea, Faleata 3. E ituaiga siufofoga ia i le taimi lenei o le afiafi. Malo faafetai i lau Afioga. Faafetai o lea ua mautinoa le faailoga ia o tupe ia mo nai o tatou au siisii. A o le fesili i lau Afioga, pe o le a aveaveai la mo nai isi foi taaloga? Ia ma le isi vaega, o lau tusi lea na faaali mai lau Afioga, faamolemole se i auai mai ni nai kopi mo matou, o lea matou te fia maua, ona o lea matou te le iloa o fai ni au faiga taiala faapena, o lena e sosoi mai fiu i tua, o lona uiga e leai se tusi. Faamolemole pe a maua le avanoa. Faafetai. Ia manatu o lea ua maua lelei mai lava e le Afioga i le Minisita. Ia, tulai maia. Faafetai. Faafetai mo le faauilavea a le Afioga i le sui usufono mamalu. Tulafono Tumau e, seivagana lava vaega ua aafia i lau saunoaga, ia matua mafai lea ona tali atu. O le mea lea e faamalulu atu i le sui usufono, e le i aafia le mataupu lea e tusa ai ma lou finagalo. O lea ua lua au paeaiga i le Palemene, ua fai foi sina ou matua i le Palemene. O le mea lea, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tatou malae lea i i le malae fatu Park, aemaise foi o le vaega lea i gatai ifo o le fale o le Malo le Princess Park, ua taumafai le tatou Malo e fau ai nai faleoo, faleoo e mapu mai ai le mamalu o le atunuu mai tua aemaise foi i latou e faatafafao ai fanau. O lo o i ai foi ma malae taalo mo mea o suigi. A ua matauina, ia ua tele ina faaotaota, faalapisi, aemaise foi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai o se mataupu. Ia, fai foi sina malologa a le Minisita. Ia, tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai o lo o e faauilavea. Ona o au nei sa ou popole lava i le tulaga ina ia lava tupe mo tatou atinae eseese o lo o fuafua e taua, atinae ia mo aoga aemaise malae. Ou te lagona, o le finagalo lava lea o sui usufono e fia iloa tonu lava po o le a le taimi e faatino ai latou malae mo taaloga a fanau aemaise lakapi aoga a tamaiti. O lea ua e saunoa e oso pea le la, a o le mea lea e manao i ai sui usufono, e fia iloa tonu po o fea tonu le la ma le taimi e oso ai le la, ona fai ai lea o le latou malae. Se i faamolemole la, o fea tonu le la oso e fai ai le malae o lea sui usufono ma le malae o lea sui usufono? Ou te le o faaataata lafoga i le mataupu lea, leaga e taua malae mo fanau aoga. O fea tonu la le la oso e oso ai le la e fai ai le malae o sui usufono ia sa talosaga atu? Ia, o le a tuu atu i lau Afioga i le Minisita o le taimi o malae pei ona e saunoa i ai. Malo faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tasi foi lea sui usufono e le i afea lenei Matagaluega i sona finagalo. Ia ae o le a ou tali atu ia leaga e faigata le ma feagai ai o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia, o le a la tali mai le O le Minisita taimi e lau oso Afioga ai i le le la, Taitai. pei ona saunoa le Susuga i le Failautusi o le la Vaega Faaupufai, seiloga lava e sui le mea e oso mai ai le la faatoa Palemia Laauli. Ia, o le taimi lea lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia, o lea ua malamalama. Faafetai. O outou uma ia sa mananao e fai ni outou malae, e le faia ni tou malae e le Minisita lea. Ia, malo. Ia, o le vailaau lelei foi le fai ma tatou totoe leaga o lea ua fai si leva o le afiafi. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita o Taaloga ma Alagaoa mo le Fiafia o Tagata. Faafetai. E pei ona faafogafoga mai, o le finagalo o le tatou Malo, ua na o malae faava o Malo ave i ai le fesoasoani. Mo se faataitaiga o Faasaleleaga, tasi le malae faava o Malo o lo o i Iva. Le itu o Tane, lea ua fuafua le malae faava o Malo e toe fai Vaipouli. Le itu Asau, o lo o i ai le malae i Falealupo, ia faatasi ai ma le itu lea i Palauli ma Salega. Ia, o lo o fuafua le malae o Sapatea. Ia, e pei o le itu lea i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malae ia o lo o silasila i ai le tatou Malo, a o malae o faleaoga, o lo o avanoa a tatou fono faavae. Talosaga i ai mo se fesoasoani, aemaise foi o le siomia e le SPA. E pei o itu ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai ma le finagalo ua aumai aua le faaleleia o tatou malae taalo. O le tulaga e pei ona i ai i le paka lea i Malaefatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatalo atu lava ma le agaga faaaloalo i le paia o le atunuu, o lo o tatala le avanoa e faaaogaina ai o tatou faleoo. A maea ona outou faaaogaina i tausamiga aemaise foi o malologa, ua tapena foi vaeatu le paia o le Maota, vaega e lafoai ai le lapisi. O tatou taupega, e le i atoa se vaiaso ae leaga taupega. Mo le faafogafoga mai a Samoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua na o fanau 5 tausaga i lalo e mafai ona faataga ona taaalo ai, faalua i taupega. A o le tina ma le tama, se i o i tua i lua aiga ia ona fai lea o le lua taupega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le agaga faafetai ma le faamalo i alo ma fanau a le atunuu sa fai ma avefua o Samoa, sa liligi le afu ma tafe le toto aua le faamoemoe i tausineoga i taaloga eseese. E momoli atu ai le agaga faafetai tele. Ia, avea foi lenei avanoa tulaga pei ona i ai le Matagaluega, afio mai foi le Afioga i le Taitaifono, lau Tofa Pule Namulauulu, aua foi le tulaga o lo o i ai le tatou Iuni Lakapi. Ia, laolao lava lenei. O le tatalo lava ma le loto faatauanau, o lena e i ina le tofa. Tasi lenei o taaloga e tulimataia e Samoa o lana lakapi. Ae a lenei vaitau? O le masina o Oketopa fuafua ai le Lakapi Liki aua le sailiga siamupini o le lalolagi. O lea foi ua fuafua ou te talaaao ai ma ou malaga i Ausetalia, ia e tapuaia faiva o alo ma fanau. O le mea foi la lea i lau Afioga i le Taitaifono, lau Tofa Namulauulu, na ona matou faapiipiilemau. O lena e i ina le uta, a o se finagalo o le tatou Malo, ia atinae so o se taaloga i totonu o le atunuu. Ia faata'i so matou tala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e fai foi ma fai se malologa a le Minisita, o le a tuu atu ia Faasaleleaga 3 o lo o faauilavea agai le Minisita. E fetalai mai lava le tootoo, a o le tootoo e mai o le tootoo o Vaituutuu, e tausi ai ma tupu ma faapena ona o le tofa e tuutuu i le loto. Malo faafetai Saleaula lau fetalaiga Matautu, faafetai foi mo le tuualalo. E i ai nai au fesili sa fia tuuina atu i lau Afioga. Faafetai. Ia masalo e le i oo se faamatalaga i le tulaga o lo o i ai le toa o le tatou lakapi o lo o i ai, e pei foi ona faasoa ma le Taitai o le atunuu, ia sau se taimi soalaupule lena mataupu. Ae leaga o lo o faagasolo pea polokalame a lau lakapi, o le fesili muamua e fia tuuina atu i lau Afioga, o le a se tulaga o le tatou polokalame foi lea i le malae lea i le Apia Paka? Po o i ai se faamoemoe a lau Afioga i ai, ona o lo o i ai nai taaloga faava-o-Malo o lo o tapena i ai, aemaise foi taamilosaga o lo o faagasolo nei i polokalame o lo o i ai i le Lakapi Samoa. Lona lua, o lo o faagasolo pea le tatou NPC i le taimi lenei. Lau Afioga i le Tama a le atunuu, o lea ua alu le 8, 9 vaiaso o faagasolo, o lo o i ai taaloga o lo o fai nei i le Aso Toonai nei i semi final. E valaaulia atu ai lau Afioga, faafetai aua o oe o le tama o taaloga a le atunuu. Mo sou avanoa e afifio atu ai tatou tafafao ai i le Aso Toonai ma molimauina foi taaloga o lo o i ai, ia e vaai ai i le tulaga o lo o i ai atinae o lo o faagasolo i le taimi lenei mo le silafia e lau Afioga. Ae faafetai tele mo le fautuaga, e leai e le mama ia te au. 2026 lea o le a fai ai le liki i Ausetalia lea e te afio ai. 2027 fai le Ipu o le Lalolagi i Ausetalia. Ia manaia foi o lea foi e aumai lau valaaulia e te afio ai. Ia a faapea e oo atu i le taimi lena o lea ou te i ai, ia ta o, ae a leai, ia afio ia lau Afioga. Ae le toe oo se faamatalaga i le tulaga o i ai le toa o le lakapi, faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Pau lava lea o le faafesili lau Afioga, i le $6 miliona lea e i ai, leaga o lea sa taua pea e le Taitai o le atunuu, leai o lo o tuu mai pea le tupe o lo o tuu mai i le lakapi i tausaga uma. Ia sa ou taumafai e saili ananafi, ia pei o le 2024 lea sa gata ai le tupe sa aumai i le Malo, masalo po o le fesuiaiga o Matagaluega. Leaga sa masani ona aumai i le Ofisa o Aoga, a o lea ua fou lau Matagaluega, se i tagai ifo i ai lau Afioga pe atonu e i ai se mea o taatia i ina le tupe lea sa saunoa le Palemia o lo o agaga mai mo le lakapi a Samoa, ia e faagaoioi ai lava galuega. A o le toa o lo o i ai, ia sau se taimi ona toe soalaupule lea pei ona i ai galuega o lo o faagasolo i le taimi. Ae faafetai tele i lau Afioga mo lau saunoaga manino i lenei itula afiafi, aemaise foi tulaga o le faagasologa o tatou taaloga. Ma lou faaaloalo. Malo faafetai Faasaleleaga 3. Ia, tuu atu le avanoa e faaauau le saunoaga matagofie a lau Afioga i le Minisita. Faafetai. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Tasi lenei sui usufono e le i aafia lenei Matagaluega, ae pei lava o se faaoloolomaau ona o tulaga o lo o i ai le tatou asosi lakapi, Iuni Lakapi. O le mea foi la lea i lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia o le tatou paka i le Apia Park, e faaletonu tatou fale matamata. Lea ua tapena le tatou stadium tele lava e 30,000 le mamalu o le atunuu e faaaogaina le tatou stadium fou lea e fuafua e Tuanaimato. Ia, masalo lava e oo lava i le faaiuga o lenei Paeaiga ua silasila foi le paia o lenei Maota i lea faamoemoe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia, e le tele tele se… Ia, o lo o tulai mai Falealupo. Ia, tuu atu le avanoa e fesiligia ai le Afioga i le Minisita o Taaloga. Ne i fesiligia sa ou taua i lau tautalaga lau Afioga i le Minisita i le taumafai lea e faaleleia lava a tatou itu o taaloga. Ae ona ou faalogo atu ua e taua faapea aua ua matuai faaletonu ua le toe faaaogaina le stadium i le Apia Park. E iloa foi, ua iloga uma e… ia pei lava ona ou faapea atu o le lalolagi atoa e iloa lava o le malae lea e faaaogaina ai ni taaloga international le Apia Park lea aemaise lava le lakapi. A o lea ua taua faapea e le o mafai ona faaaogaina, a ua e taua faapea o lena e i ai se isi stadium fou e fai i i Tuanaimato. O le fesili, pe a o i ai se finagalo e taumafai e toe fai le stadium lea i le Apia Park faamolemole, ona o le taua ia o le malae lea e sosoo atu ai a ua i ai lou avanoa, e faapena foi le malae tenisi. O le malae tenisi foi ua tatau ona faaleleia, tasi foi lea taaloga e fai atu le rep lenei sa avea ma sui o Samoa i le taaloga lenei o le tenisi silver medalist. Ae vaaia ma le faanoanoa foi ua amata ona alu i lalo le malae lea. O le a se finagalo o le Malo? E fiafia lava ona o i inei lava i le Apia Park o la e foi ua fai ai le malae soka. O le soka, manaia foi a matuai… faamolemole ia i ai pea finagalo o le Malo e atinae lelei pea le Apia Park, toe fai le stadium lena ona e taua. Ma le faaaloalo lava, ae aua ne i soona alu foi le tupe i se stadium fou, ua iloa uma e tagata Samoa ona o le Apia Park Stadium. Faaaloalo lava. Faafetai i lau Afioga. Ia, o malae taalo o le anoliu o le tulai mai o Falealupo. Ia o lo o tulai mai le Taitai o le Malo, tuu atu le avanoa se i… Fesoasoani atu i le Afioga i le Minisita o Taaloga. O le tatou stadium o le Apia Park, o le tatou main stadium lea. Leva tausaga tatou i ai uma mai lava i le amataga, tuugasofanua, lakapi, soka, mea uma sa fai i i. Peitai, ua sau le lipoti i nai fale fou ia na amata ona fausia i le 1983 ina ua fai mai le South Pacific Games i inei ma isi tatou, ua le o toe sefe. Ma sa aumai le lipoti a i latou quantity surveyor e tatau ona toe faafou uma fale matamata lea e i le itu i sisifo o le malae. A o le vaaimamao a le tatou Malo, o le tatou stadium lea i le Apia Park, e le o atoa le measurement mo taaloga faava-o-Malo o le lakapi. A outou silasila mai, e au ina sikoa tama i luga o le track o le athletics, ona o le tulaga la lea, o le a lava se mea na maua i lena taimi, na faaaoga ai lava le tatou Apia Park. I le vaaimamao la mo le lumanai, ua uma ona faatalanoa ma le Malo o lea ua ofoina mai le latou fesoasoani, ua tatau ona fausia se isi stadium, internationally standard stadium a le Malo i Tuanaimato. O lea la ua faasolo ai talanoaga, fai feutagaiga i le 40+ eka lea ua faataatia e fausia ai se stadium tele i lalo ifo, e le i lalo ifo o le 30,000 tagata tauaofai i luga, ma ua matua tapena e fua atoa malae lakapi e lava, full size playing field, ina ia aua la ne i toe tulai mai lea, aua ua gata le tatou taumafai i Apia Park e le mafai ona toe extend le malae. Ou te iloa foi o lena e silafia e latou taalo lakapi, ia ua tatau loa ona tatou tilotilo i le isi faiga fou mo le lumanai ina ia faaauau pea. Ae o le tautinoga a le Malo, e le tiaia Apia Park. E tatau lava ona faaauau le fausiaina ma le faaleleia o fale matamata la e i ai, e i ai lava isi a tatou taaloga e faaaoga ai lava. A o le vaaimamao faava-o-Malo, silasila outou, e le o mafai ona fai mai taaloga a le Moana Pasefika i inei ona o tulaga ia. E le o i ai se tatou international stadium lelei e atoa le fuainumera o le size o malae ia ma mea faapena. Ia ma tulaga foi o fale matamata, ia o le mea lava la na tatou taumafai mai ai, lea e i ai a tatou fale matamata ia la e i ai i le taimi lenei. A o le fuafuaga lea ua faataatia e le Afioga i le Minisita ma le Sui Minisita ma le Matagaluega, it's a full size stadium lea la e tapena mo le taimi lenei. Ae aua le faapopole'a, ou te iloa lava e le mafai ona tuulafoaia o la foi ua me'i atu le soka i ai, ia ma faaauau ai pea le maintenance ina ia maua pea avanoa, ma le tulaga la lea ia aua ne i tasi se tatou nofoaga e fai ai taaloga tetele, ia maua pea ma faaaoga pea le tatou Apia Park. O le fesoasoani atu lea i le fesili a le sui Malo faafetai fesoasoani mai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, tuu atu pea le avanoa i lau Afioga i le Minisita e faaauau lau saunoaga. Faafetai. Pau nei o sui usufono sa aumai o latou finagalo ma laga nisi o vaega e fia faaleleia. Ia, lea ua maea ona ou tali atu i ai. Ae avea ia lenei avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e le tele tele, na o ni nai talosaga laiti lava mo si ou itumalo, o la foi e faafogafoga tapuai mai i lenei afiafi. Lau Afioga i le Minisita o Galuega lau Afioga i le Palemia, na ou tulai mai loa i le 2021, ou lauga loa ia Setema, fono muamua a le Palemene. Le auala lea o lo o i ai le FK i le aso 12 o Fepuari 2020, tulai mai se isi o tamalii ua valaau i ai le Atua, avea ma Minisita o Galuega i lena vaitau. E oo mai i le taimi lenei, ia e le i mafai ona sopo lea auala. Ae sa ou tuitui i le Minisita talu ai, ia ae pei e soisoi ma faapea mai, ua le toe aoga lena FK. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tali lea ua aumai e le Atua. Mo le silafia, o le tiakono toeaina lea e talosaga. A le faia, ia na o le ota aliaga ai lava faapea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le auala lea i le Kolisi i Leitoatane lau Afioga i le Palemia, ua sua sua e le konekarate faaomoomo faapela, le auala lea i Avao i le alu atu e tau i Vaipouli. Ia ma si au taligalu, taligalu lea i i le mea sa i ai le falemai tuai i Fagamalo, le mea sa i ai sa tele lava le agai i tai, a o le taimi lenei, toe 2 lava mita aualatele loa. Ia, lau Afioga i le Minisita o le Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, ia, o lena lava e te silafia si o tatou nuu aemaise lava nai aiga i Lelepa. A sua tutui le tai, ia ua aafia vaega o lo o nofoia. Pau lava ia o nai vaega. A o le tulaga i le taligalu, sa ou lauga i le tausaga talu ai ma le Paeaiga, e maua fua le maa, e maua fua le maa. Pau lava lea na o masini ma vaega, ia a o la e ua fai atu, e maua fua le maa. Afai lava ou te talanoa atu, ia o la foi e faafogafoga mai si ou itumalo i le tulaga o le fausia o nei atinae. Ia, ona faaleo lea o le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le tapuaiga a si ou itumalo Gagaemauga 2. E amata atu lava i Fanuatanu ma Mutiatele ma Matautu, aemaise foi o Siliga ma Falefaamaoi, Malae i Avao, Tulaga, Maloamata seia paia Pugalei. Ia, faamalo faafetai. E matua lava le tuu i faletoalepai ma falefagamalo o tua o Vaituutuu. Le paia o le Aiga Sa Peseta ma lo outou Maopu, le Faleiva ma lou mamalu Matautu o le malu o Falefagamalo ma le faamamaluga o Malo. Afio Maiava, susu Mataia, taitai lau Tofa Liutagata Mauigoa ma le mamalu ia Satoalepai. Malo tapuai, faafetai tatalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, agaga faafetai i le tapuaiga a le aufaigaluega totofi a le Atua, susuga i le Failautusi o le Pulega, lau Susuga Salaa ma le faletua, paia o le aufaigaluega i susuga i faafeagaiga ma faletua, afioga i le tausi Matagaluega susuga i Epikopo, afioga i Tiakono, afioga i Peatiliaka, faafetai tatalo, faafetai mo fautuaga, timaiga e oo mai. Malo tapuai. Ia, e le faagaloina le tapuaiga tatalo a le itufale o tama o lenei Matagaluega le Itu o Tane. Lau Afioga i le Taitaifono o le Ekalesia EFKS i Samoa ma atunuu e mamao, lau Susuga i le Toeaina Tauiliili Faletua ia Tovale o le Pulega a le Gagaemauga. Lau Susuga Apineru ma le faletua ia Seataata, Susuga i le Toeaina ma le Pulega a le Gagaifolemauga. Lau Susuga i le Toeaina o le Pulega a le Itu Asau, lau Susuga i le Tama Faatonu o le Matagaluega a le Matua Tane, lau Susuga Amuia Seuala ma le faletua ia Tiresa ma le paia o le Pulega. Faafetai mo talosaga, faafetai mo tapuaiga, faafetai tatalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le faagaloina tapuaiga a le laulau a Tama o le Ekalesia, Afioga i le Taitaifono lau Susuga i le Komiti Faatonu, aemaise foi le Susuga i le Failautusi ma le paia o le Komiti, ae tainane foi le Afioga i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono ma le Laulau a le Fonotele, faamalo faafetai mo le tapuaiga. Lau Afioga i le Polofesa, Susuga i le alii Pule, Sui Pule ma le aiga faiaoga ma le matua ia Malua, faamalo faafetai. Paia o le Kolisi Faafaifeau Piula, Kolisi Faafaifeau i Moamoa, Kolisi Faafaifeau Tafua ma nisi o Ekalesia, faafetai mo le tapuaiga, faafetai tatalo. Tou tapuaiga ma tatalo aua Taitai o Samoa, maua ai le malosi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na o nai faamaisega laiti. Amataga o le masina lenei, ia ua talai ai ufutau o se tasi o toeaiina o le Ekalesia VOC, o le lupe faalele aua le afio o Tapaau ma le Tuiaana, Sooaemalelagi ma alo o Tamaalelagi, tainane foi le paia aua le Toaiva ma lau fetalaiga Alepia, o oe o le Tumua. Sa faalele ma galue i lenei nuu o Matautu, lea ua valaau le Atua. Malo galue lau susuga i le Toeaina Siaki Umaga, faafetai aua le feau faaleagaga i totonu o lenei nuu. Faamafanafana le Atua i le faletua ia Salu ma le nofo a alo, aemaise o le paia o le Ekalesia. I le taimi nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o taoto i le maota maliu i Fagaalu tino maliu o lou uso, o le lupe faalele a le Faleiva o Matautu, sa galue aua le talalelei i le la itu o le motu ia Tutuila ma Manua. Tele tausaga o galue, o ia o le faifeau i le falemai i Fagaalu. Mulimuli ane, galue i le EFKS i Pavaia. Sosoo ane ai ma le toe galue i le 8 tausaga i le Ekalesia EFKS i Leone. E valaau le Atua o lo o faaliliu ipu i le Ofisa o le Loia i le Maota Maualuga Tutuila ma Manua. Avea ia lenei avanoa, paia e o le Faigamalo a Tutuila ma Manua, o le a se tautua le auau a le uso, ia outou alofa faamagalo. Faamafanafana le faletua ia Lipeti ma le fanau, aemaise foi i matou nei, aemaise foi o si o tatou aiga ma le nuu i Savaii. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai Minisita Lagolago le tofa ia Fiu Ponifasio i le ma galuega soosootauau. O lau tala na fai i lau Minisita Lagolago, tuai malosi lenei ua taui ma outou tofi, moemoe atu moemoe mai, moemoe atu moemoe mai. Faamalo faafetai. Ia e usitai mai ia te au, ou te matua. Lau Afioga i le Ofisa Sili ma le Pulega o le tatou Matagaluega, faamalo faafetai, malo galulue mo lenei foi Tala o le Tupe o le a faaiuina, ia malo faafetai. Ia, ta'i lea ma sau upu mulimuli lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faaleo le agaga faafetai i lau Afioga i le Palemia, Taitai o le Malo, lau Afioga i le Sui Palemia ma le Kapeneta e tusa ai ma lo outou amanaia o au nei ma le Minisita Lagolago i le faamoemoe na se i mavae atu nei o le Malo. O le mea moi ma le faamaoni, e le toe foi mai. E le toe foi mai. Tuufaatasiga o itumalo tetele o le atunuu. Ae a? Leai lava se sui o le Kapeneta e le agavaa. A o le faatuatuaga ua aumai e lau Afioga i le Taitai o le Malo, faafetai le amanaia. Ai ua e silasila i le tofofi o le Ekalesia o le Tiakono Toeaina o le Matagaluega a le Itu o Tane. Na ou ulufale mai i le Palemene lenei i le 2021, o lea ou te sau ma lou tofi Tiakono Toeaina. Lea ou te sau. E le i faapea na maua lou tofi ina ua ou faipule, na maua lava i le tautua. O le mea lea lau Afioga i le Taitai o le Malo, faamalo faafetai. O lau pule lea. O lau tatalo i le Atua, faafualoa lou soifua, maua lau tofa, toa lou finagalo, faaauupegaina oe i auupega o le taua, e le gata i le tino a o le agaga, o le mafaufau, aua le taitaiina o Samoa, aemaise foi o le Afioga i le Sui Palemia, agalelei le Atua. Ia, o sa matou upu lea, Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia tele lou tulai mai, faafoefoeina le Fono a Samoa i lenei afiafi aemaise foi le lumanai. Ia agalelei le Atua. Faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, aemaise foi lau Afioga i le Sao Faapito. Ia leai, e faafetai tele lava i le lua talia ma le loto maualalo o le faaaloalo o le tatou Malo. Faamalo faafetai. Ia, o se upu lea ma se tala, manuia le Palemene o Samoa, manuia le tapuaiga a Samoa e le gata i Samoa nei a o atunuu e mamao. Manuia le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, manuia le tapuaiga a Samoa, aemaise o la e tapuai mai le alii matua o si o matou itumalo, le susuga ia Mataia Suega, ua lua vaiaso o tapuaia faiva o lana faipule. Malo faafetai. Pau lava lenei, ua leai se tupe a le Minisita. Ia, o matou tala lea ma le upu, manuia lenei afiafi, manuia Samoa, matou ola i le alofa o le Atua. Faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa. Ia, se i tuu atu la le avanoa i le Minisita o le Siosiomaga pe i ai se mea o faafinagalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Ae ua ou manatu ona ua tuanai atu lou taimi sa ou tali atu ai i mataupu e laga mai e sui usufono, ae ua ou manatu foi e le omiomia faaniualeale i le ma va faa-Minisita le talosaga a le Afioga i le Tiakono Toeaina, le Afioga i le Minisita e uiga i le taligalu. Ia e ui lava o taua uma o ta itumalo, ae ou te faapea atu i lenei taeao, ia, lafo maia ou te iloa o le a faamuamua le taligalu o le ta itumalo. Ia manuia tele le usugafono a lau Afioga i le Tiakono Toeaina. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malo faafetai. Ia, i le Minisita na se i faamaui atu nei o le Matagaluega o Taaloga ma Agaaoa Fiafia, ia ua se ligoligo lou siufofoga, tulou lava le Maota, ae ua fetaui foi lou faasinomaga i le Matagaluega ona o lou soifua faafiafia i le Palemene ma le atunuu. Ui o lea, ua tuta i taga le sa folau a le Aiga Sa Tunumafono e tusa o le tapenaga i au taumafaiga aemaise o le Matagaluega. I lou pulou foi o le Tiakono Toeaina, ia saga faamanuia atu le Atua, lalagi lau aua le valaauina i le talalelei. Faamanuia foi le Ofisa Sili o le Matagaluega, ia aemaise foi tupu ma tamalii o le atunuu o lo o outou galulue punouai ia ma tautuaina lea vaega o le auaunaga i le tatou atunuu, taaloga ma alagaoa e faafiafia ai le tatou atunuu. Manuia le agai i luma o le tautuaina o si o tatou atunuu o Samoa.